¿Qué tal amigos, camaradas? ¿Cómo están? Sean bienvenidos pues una vez más aquí al canal con el Rider Moto Vlogs. En esta ocasión vamos a platicar pues algo bastante chingón. Vamos a dar otras pequeñas características sobre la nueva 250Z Itálica que pues impresionó bastante con este nuevo lanzamiento. Vamos a estar hablando en cuanto a precio y otras pequeñas características y pues qué tal suena esta nueva 250. Pues el precio, lo que muchos tenían esa duda era el precio, y el precio va a rondar entre los 42,000 a 47,000 pesos. Un precio pues bastante accesible, aunque dicen algunos que pues es un precio muy elevado. El sonido, tengo un video acá que me pasó un amigo, un suscriptor, y pues quiero que escuchen el sonido. Tiene un sonido bastante robusto, suena bastante bien. Tiene un sonido pues parecido al de la Vortex 200. Vamos a cruzar por acá. Aquí les voy a poner el video para que ustedes vean y pues me dejen sus opiniones aquí abajito en la caja de comentarios, qué tal les gusta o no les gusta pues el sonido de esta nueva 250Z. Y pues otro detalle que tenían ustedes pues era el color. El único color que ha salido pues es el verde fosforescente con negro, me parece. Pues ese es el único color. Aún no hay más noticias sobre si va a salir otro nuevo color en ese modelo. Y otra de las características más de esta moto es que pues ya incluye pues lo que es un radiador de aceite. Todos pensaron que pues si era un radiador anticongelante, pero pues la realidad es que trae un radiador de aceite. Y pues tiene una transmisión estándar, ya no de 5 sino ahora de 6 velocidades, amigos. Es algo que ha cambiado pues en este modelo y pues está bastante chingón, porque pues la anterior Itálica 250 pues era de 5 velocidades, ahora pues ya incluyeron 6 velocidades. Y a lo que pues la marca nos dice es que ya no es el mismo motor a la 250Z anterior, sino pues ya es otro motor nuevo, más remodelado. Pero pues esperemos a ver cómo sale esta moto, qué fallas trae. Por el momento pues estas son las características y precio que yo les puedo dar en esta moto. Y pues ahora sí, amigos, yo me despido en este video. No olviden suscribirse al canal, dejar su buen like y un buen comentario sobre estas nuevas características por si estaban con la duda. Y pues sin nada más que decir, yo me despido. Yo soy Rider Moto Vlogs y pues nos estamos viendo en un próximo video.